Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Puji syukur, alhamdulillah, kito aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kapado Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauah bajalan, banyak basuo, lamo iduik, banyak diraso. Lah dicubo mananyo kapado sorang jo baduo, baiak kapado urang siak maupun kapado urang pareman, lai amuah masuak sarugo, samo jaweknyo kasadonyo, lai. Kadang nyo ndak sumbayang, kadang nyo ndak puaso, tapi nyo iyo ingin nyo nak masuak sarugo. Kalau kito ingin naiak haji, tantu kito mambukak tabungan haji. Kalau kito ibo di anak kito tantang maso depannyo, baa sakolah anak awak, awak bukak tabungan anak sakolah. Ka sarugo awak takah tu pulo, nak jan basuo bak buah dendang rabab, salido pasa babelok taruih jalan ka Bungo Pasang, dipandang sarugo elok nak ditampuah amalan kurang. Nak jan basuo nak baitu, ado Nabi awak mangecekan, Bismillahirrahmanirrahim. Arba'atun kanzun min kunuzil jannah. Ado ampek parakaro tabungan di antaro tabungan-tabungan sarugo. Ma nyo nan ampek parakaro? Nan partamo, ikhfa'us sadakah, manyambunyikan sadakah. Di siko sabagian sakalompok manusia salah dalam maartikan. Inyo ingin banabuang untuak ka sarugo, bara banyak pangurus nan tapakiak musala jo surau kailangan. Mungkin inyo salah dalam maartikan ayek ko, manyambunyikan sadakah, sahinggo ilang celingan masajik jo musala. Ndak takah ko doh, bapak-bapak jo ibu-ibu. Nan manyambunyikan sadakah ko makasuiknyo adolah mambari tangan suok, ndak tahu tangan kida. Arati kato bersembunyi-sembunyi dalam basadakah. Bukan bararti dilarang batarang-tarangan. Sabab dalam hal basadakah, dalam hal manyumbang, iko sangaik sensitif. Bisa manumbuahkan ujub, bisa manumbuahkan riya. Jadi, dengan kito basambunyi basadakah, bisa kito tahindar daripado riya, sombong, jo ujub. Pernah kajadian, salah satu di masjid mambukak donatur. Babueklah suatu spanduk, balampirkanlah di muko, batulih namo-namo urang nan manyumbang, namo-namo urang nan basadakah. Ado salah saurang pamuda datang ingin manyumbang. Ditanyolah dek panitia tadi, "Sia namo Pak, Pak?" Ah, jawek pamuda ko, "Eh, jan ditulih namo ambo, ambo ikhlas. Tulih salah ambo Allah." Ditulihlah dek panitia tadi ko, "Ambo Allah, 200 ribu." Lah banyak urang nan manyumbang, lah banyak tadaftar donatur. Ado nan 100 ribu, ado nan 50 ribu, ado nan 25 ribu. Artinyo ado bagadang, ado baketek. Bajalan waktu dalam tempo hari baminggu, ado salah saurang mancek, mancaliak-caliak papan informasi urang-urang nan manyumbang. Kemudian datang baliak urang nan manyumbang si ambo Allah tadi. Nan apak nan mancaliak tadi ko batanyo indak, cuma nyo mancaliak. Ah, kecek si ambo Allah ko. Tanyato memang si ambo Allah nan 200.000 tadi ko basadakah, inyo lah nan nilai nan paliang tinggi. Ah, kecek pemuda tadi ko. Nan ambo Allah tu awak mah, Pak. Takah ko bana Ibilih aluih dalam mandayo awak, licik dalam manggaliciakkan awak. Oleh sebab itu, untuak manyalamaikkan ibadah kito, mangko salabiah baiaknyo kito bersembunyi dalam basadakah. Tapi dalam hal tertentu dianjurkan untuak batarang-tarangan. Partamo, untuak manghindari fitnah. Nan kaduo, untuak mamotivasi atau magiah spirit ka urang banyak. Baa nan untuak maindarakan fitnah? Awak tasabuik urang kayo, tanamo dalam nagari. Awak baelah basadakah, manyuruak-nyuruak, barsambunyi-sambunyi, dek ingin mambukak tabungan sarugo. Tumbuah fitnah, panjang muncuang urang dek bagunjiang. Sabab dak pernah nampak dek urang basadakah, Pak Gaek tadi ko lai kayo tapi cimpilik. Ha, kalau takah ko dianjurkan batarang-tarangan. Ha, itu nan partamo, tabungan sarugo. Nan kaduo, kitmanul musibah, manyambunyikan musibah. Arati kato manyambunyikan musibah ko baa? Ndak suko mambaco-baco kasusahan kapado urang lain. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pambarasan. Sungguah baramuak dalam ati, di lahia usah kaliekan. Nan dianjurkan dalam agamo adolah menyebarluaskan tentang nikmat yang Allah berikan. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Mangko adapun nikmat Tuhan, mangko kaba-kabaanlah. Kadang-kadang di urang awak tabaliak. Kok tubuah nan elok, roda sadang di ateh, rasaki sadang kayun, miang sadang manggata. Ha, tu takah-takah urang dak tahu. Sana batanyo no urang, baa kaba kini, ah, biaso je. Pi tibolah di nan buruak, tibolah di nan susah, kadang urang dak batanyo, alah kamari nyo pajojo-jojoan, paneh barangin, payah kini, ko ndak buliah. Di nan dianjurkan dalam baagamo adolah manyambunyikan musibah. Nan bak pipatah urang pakoa, nan bak pituah urang panjaik ko. Cokih denai di babi pusek, duo nokang di babi gadang, nyato tamato lah dipinci, salai koa dinantikan. Nyato takaki sisi aluih, musim pabilo ka sampainyo. Baliang masin dapek diliek, mato jarum buliah dipandang, atah kok banang jo sikoci. Sawah basawah bak kulindan, jaranglah urang nan tahu, atah kok tukang jaik sajo, takah ko andak. Kok jadi sawah limantuang, taruko usah liekan. Sungguah baramuak ati jo gantuang, di muko usah diliekan. Ako nan kaduo tabungan sarugo. Nan katigo, wasilaturahmi, manyambuang silaturahmi, manjago hubungan baiak kito samo kito. Nan elok diimbauan, nan indak diambauan. Tatulungkuik samo makan tanah, tatilantang samo makan ambun. Mandapek samo balabo, nan indak kailangan samo malapeh awak. Timbangan raso jo pareso, ko nan silaturahmi. Sabab siapo pun awak, sakayo apo pun awak, satenggi apo pun pangkek awak, sacadiak apo pun awak, kito paralu jo urang. Bahkan samakin tinggi awak, samakin kayo awak, samakin banyak paralu awak jo urang. Indaklah dikatokan seorang bos kalau ndak ado anak buah. Indaklah dikatokan seorang atasan kalau ndak ado punyo karyawan. Indaklah dikatokan suatu rajo kalau ndak ado anak buah nan nyo pimpin. Artinyo, kito paralu jo urang. Yang basuo bak carito saurang ayah talampau tarabo ka anaknyo. Kalua kato-kato nan dak rancak. Ah, kecek ayah tadi ko ka anak ka kamanakan. Takah ko nah kalian sorang-sorang, gaek bantuak ka manyusahan kalian den bisuak. Caliak dek kalian, mati ge ambo ndak usah kalian anta ka pusaro, bia ambo bajalan sorang. Ko lah babahayo, bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi manjago silaturahmi. Bak kecek urang pitua, urang awak, urang Minang ko. Babuni aguang dalam parak, aguang di parak lado urang. Elok dikapuang raso nan di awak, sajam tagatia raso nan di urang. Takah ko awak manjago silaturahmi, hubungan jan sampai rusak. Nan kaampek, tabungan sarugo. Wa qauli la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ucapan la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sabab kito manusia lamah, nan indak dayo, nan indak ado upayo. Kito tagantuang kapado Zat Yang Maha Kuaso. Sasantiang apo pun lah awak, sahebat apo pun lah awak, kito tidak akan pernah mampu malampaui ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawabiqul himami la takhruqu aswaral aqdar. Keinginan, kemauan, cito-cito yang kuat tidak akan pernah merubah parik takadia. Kudo malompek batu balah, tibo di lurah pandakian, tak dapek di duo kandak Allah, untuang lah sudah di bagian. A nan untuak di awak, a nan utang di awak salaku manusia. Bapikia saabih aka, bausaho saabih tanago, abih dayo badan talatak, sarahkan diri ka Nan Kuaso. Fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Taserak makanan piliah nan boneh, bawoklah pulang nan ampo bianyo tabang. Demikian dulu, semoga bermanfaat. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.